Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Zedi le 31 Zilyet 2025. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Prezidan Wavel Ramkalawan i dir ki airport pa pe ganny vann, napa okenn lotorite aletranze ki pe pran kontrol airport e napa okenn travayer ki pe perdi son louvraz. Minister Lapes ek Lekonomi Ble i sinyen lagreman avek Lasosyasyon Lapes Aletranze Sinwa e anba sa lagreman i annan 15 bato lapes sorti Lasin ki pe vin lapes dan delo Sesel. Lasanble Nasyonal in aprouv lamannman avek lalwa lo imigrasyon pour permet viziter sorti dan bann pei ki pa ganny rekonnet anliny avek lalwa enternasyonal kapab aprezan antre Sesel. Komisyon Eleksyon in konplet formasyon avek bann zofisye e depite zofisye eleksyon an preparasyon pour eleksyon ki pe vini an Septanm, dernyen pour swiv ti bann lo Praslin ek La Digue. Alafen zot rankont, bann manm delegasyon Konferans Episkopal Losean Endyen, SEDWA, in rann en vizit kourtwazi Prezidan Larepiblik State House bomaten, kot zot in diskit en varyete size. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Lotorite airport pe travay lo en plan pour konstri en nouvo terminal kot Airport Enternasyonal Pointe Larue e pour moderniz lezot fasilite ki annan kot airport. Sa plan ti ganny diskite avek Prezidan Wavel Ramkalawan pandan son vizit kot Airport Enternasyonal Pointe Larue. Prezidan i dir ki plan se pour osi revwar fason ki airport i ete konmela pour pli byen servi bann lespas vid e amelyor prosedir e leksperyans vwayaz Seselwa konman etranze. Dapre kalkilasyon ki Lotorite Airport in fer, an mwayenn i pran en Seselwa omwen 5 minit pour debarke dan en avyon kot Airport Enternasyonal Pointe Larue e anbark dan son transpor si napa en kantite bagaz avek li. Me Lotorite Airport i anvi amelyor prosedir vwayaz pour tou dimoun, rann li pli efikas e pli modern. Se sa bi vizit Prezidan Wavel Ramkalawan kot airport ozordi, kot la in diskit plan ki Lotorite Airport pe travay lo la depi en pe letan pour agrandi airport e menm konstri en nouvo terminal. Dan delegasyon ki ti vizit airport, ti osi annan Vis Prezidan Ahmed Afif, Minis pour Transpor Anthony Derjacques, reprezantan Lotorite Airport, Lotorite pour Lavyasyon Sivil e lezot zofisye kle dan gouvernman. Prezidan Ramkalawan i dir ki Lotorite Airport pe anmas preski 30 milyon dolar par an konman reveni. E la sa lotorite pe diskite ki mannyer zot kapab envestir dan lagrandisman airport. Lespas kot imigrasyon, parey zot in war, nou'n bezwen fer serpan, i ptipti. Non, zis en carousel pour bagaz. E deza la, letan i annan de avyon ki vin ansanm, i annan problenm. Lide se pour nou fer lespas la kot imigrasyon vin pli gran. E sa i ava prensipalman kot duty free i ete, kot arrival. Nou santi ki pour dir nou kapab met sa duty free en lot landrwa dan airport. Sa duty free, letan i ava ganny tire la kot i ete ozordi, i ava kapab deza donn plis lespas kot imigrasyon. Me aprezan, pour nou kapab ganny sa plis lespas, se pour nou bouze ziska pre kot taksi i arete ozordi. Pour nou bouz net devan. E sa i ava fer ki bout kot i annan, kot bagaz i ete, nou ava kapab omwen, e se sa lide, se pour nou met ankor, si posib, trwa carousel pour bagaz. Tou sa lespas kot nou pe check in ozordi, i fer ki par deryer kot bann bagaz, letan ou check in, kot bagaz i ganny anvoye, i annan en problenm lespas. E ankor enn fwa la, nou annan en pti problenm, parski kot cargo, kot bagaz ki pe rantre avek bagaz ki pe sorti, i napa en separasyon kler. Donk, lide ki nou pe koz lo la, se ki check-in pa pou ganny fer anba, kot i pe fer ozordi. Sa lespas kot check-in i ete ozordi, e ale ziska pre kot bann veikil i vini, sa antye i ava vin en baggage sorting area. Lentansyon se pour nou, letan nou ava analiz tou keksoz, se pour nou fer en floor. En floor ki sa grander lespas ki ozordi nou war anba, i ava ganny duplicate anler. Prezidan Ramkalawan i dir ki avek plis avyon ki pe vin Sesel, i annan plis loportinite pour biznes dan airport. Alors, fodre ki annan plis plas pour sa bann loportinite kapab devlope. Sekirite airport pou osi ganny revwar dan sa nouvo plan. I ava annan en lane spesifik pour tou trafik ki pe vin lo airport oubyen pe sorti lo airport. Avek sa nouvo lespas ki ava ganny kree, nou ava kapab osi annan, parey dan bokou lezot pei, bann airline lounges. Imigrasyon tou i ava ganny li en pli gran lespas konpare avek sa ki nou annan ozordi. Byensir, lo tou airport, parfwa nou rod en pti manze. So, nou ava regard dan posibilite pour ki i ava annan en food court. Letan nou pe osi regarde, ozordi kot sa parking i ete, kot bann taxi drivers i atann, lentansyon se pour fer en multi-story car park. Prosen rankont pour diskit premye konsep lagrandisman airport pour le 28 mwan prosen, e Prezidan i dir ki piblik an zeneral pou osi kapab donn zot pwennvi lo mannyer fasilite airport i kapab amelyore. Pandan son vizit airport, Prezidan Ramkalawan in demanti alegasyon konmkwa airport pe ganny vann e ki lakonpannyen Airport Abu Dhabi pe pran kontrol airport pei. Prezidan in osi donn son garanti ki napa okenn travayer airport ki pou perdi son louvraz e ki airport i reste en lenfrastriktir kle pour Leta. Prezidan in presize ki diskisyon ki'n annan avek lotorite Airport Abu Dhabi se pour regarde dan ki fason sa lotorite i kapab ede pour finans proze pour moderniz e agrandi airport. Airport Sesel i pa lo lavant. Airport Sesel i en asset, en asset nasyonal ki pour Sesel e ki pou reste pour Sesel. Napa okenn negosyasyon ki pe ganny fer pour vann Airport Sesel avek okenn pei, avek okenn lorganizasyon, avek okenn dimoun ki annan lentere. So, premyerman, tou sa bann rimer, tou sa bann gonaz, mon kapab apele, ki pe ganny sirkile, tousala pa egziste. Kote nou ete ozordi dan sa bann negosyasyon? Parey zot konnen, i annan plis ki 4 an ki nou ladministrasyon i pe koz avek nenport dimoun ki enterese dan redevlopman nou airport. E nou'n sey fer demars pour nou koz avek diferan dimoun, diferan lorganizasyon plito. E enn bann lorganizasyon ki'n montre lentere, sete ADAC, Abu Dhabi Airports Company. E nou'n antreprann serten konversasyon. E la mon anvi dir ki i pa nou ladministrasyon ki premye pour koz avek ADAC. Pandan sa bann dernyen 4 an la, nou'n ganny konversasyon avek Airport Singapour, ADAC, byensir, in montre lentere. E nou bann teknisyen, zot in osi al vizit plizyer airport. Sa diskisyon i ankor pe kontinyen. Mon pa pou devwal ki annan dan bann diskisyon konmtel, akoz letan ou ankor pe negosye, i annan diferan eleman ki lo toulede kote, zot dir, be, pa ankor ler pour devwale. Me selman, kot nou'n arive, ti annan en diskisyon lo model finansman. Parski toulede kote nou ti anvi, nou ti pe mazin an term, Sesel prensipalman, ti pe mazin an term en nouvo terminal. En nouvo terminal pour Sesel, pour kapab cater pour tou bann defayans ki letan ICAO i vin fer bann rapor lo Sesel, kot konmsi zot in idantifye. Me selman aprezan, konbyen i pou koute pour al fer en nouvo airport an antye? E se la kot negosyasyon lo kote model, nou bann teknisyen isi Sesel, zot in fer en analiz lo konbyen ki nou panse i pou ete, e lot kote osi tou in fer serten analiz, e apre sa, byensir, i annan tou bann lezot kondisyon. Donk, ou a pe regarde, enn kekfwa i ava dir avek ou, ou model pou ariv 400 e kek milyon. Aprezan ou pe dir, be non, 400 e kek milyon, si ou pe mazin pret nou sa larzan, definitivman i tro o. Aprezan, lekip Sesel li osi tou, i balanse. So, i annan en kantite sa bann negosyasyon kot larzan i konsernen. E aprezan, si en dimoun, si en pei, si Abu Dhabi, par egzanp, i anvi dir, be, OK, mon pare pour mon pret zot sa larzan. Aprezan, i pou bezwen regarde osi ki mannyer ou pou kapab repey li. Si sa plan ki nou met devan, dizon, i ariv 100 milyon. Petet 100 milyon, nou konman en pei, nou kapab dir, be regarde, nou pa bezwen pret larzan avek ou. Se sa en pe, sa bann kalite negosyasyon ki nou ankor pe fer. 15 nouvo bato lapes ton sorti Lasin i sipoze konmans lapes dan delo Sesel. Sa i vin apre ki Sesel in siny en lakor bomaten avek COFA, en lasosyasyon lapes Sinwa. Sete Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, ki'n siny sa lagreman dan plas Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, ki lo en vizit travay aletranze. COFA, oubyen Lasosyasyon Lanmitye Sinwan Etranzer, i en lasosyasyon lapes Sinwan ki promouvwar devlopman soutenab e lesanz enternasyonal. Sa lakor i pa nouvo. Ti deza annan en lakor avek en brans lorganizasyon Sinwan, me zot pa ti pe fer okenn loperasyon. Me sa fwa si, Departman Lapes in deside relans sa lagreman avek COFA. Sekreter Prensipal pour Lapes, Roy Clarisse, in dir ki anba sa lagreman, serten bann bato pou bezwen servi Por Victoria pour zot debark zot pwason. Sa ki diferan avek bann lagreman, avek sa lagreman osi tou, ki bann lagreman ki nou pe fer tou dernyerman, se ki i pa bann lagreman license kot zis bann bato i vini, i pran license, i lapes, apre zot ale, zot desarz zot pwason an deor Sesel. Anba sa lagreman, nou'n ouver scope ki i annan bann korperasyon ant Sesel avek lantrepriz Sinwan ki reprezant sa bann bato, ki i annan en lobligasyon ki serten kantite bato anba sa lagreman i servi Port Victoria pour swa debark ouswa transship zot pwason, ki zot kapab pran bann provizyon ki annan dan Port Victoria, parey karbiran, manze, delo, ensidswit, ki fer ki dan plas zis ki nou annan en lakor lapes ki konsantre pirman lo lapes, me osi debord lo bann aktivite ekonomik ki osi ed nou pour annan plis aktivite ekonomik ater an relasyon avek sa bann bato ki nou'n license. Orizinalman, Lasin ti anvi plis bato pour lapes ton dan lanmer Sesel, me swivan bann kota ki Komisyon Ton Losean Endyen in enpoz lo sak pei, Sesel in permet zot zis 15 bato maksimonm. Tou lagreman lapes ki nou fer avek bann parti prenan etranze, i zis pour ton. Bann lespes ton ki ganny manage by IOTC, swa i yellowfin, big eye, skipjack, swordfish dan ka bann bato longliners. Menm si Lasin ti annan demann pour plis bato pour lapes anba sa lagreman, nou, nou'n cap li pour 15 bato selman. E sa i pran kont soutenabilite stock e lespas osi ki nou annan pour lapes dan nou delo. Me selman par kont, nou bezwen pran osi kont ki anba rezolisyon IOTC, sa bann bato zot ganny loportinite pour lapes dan delo Sesel, me selman zot kota, zot alokasyon ki zot lapes, i kota ki sorti dan kota Sinwan ki Lasin, ki IOTC in allocate avek Lasin. Detay sa lagreman ant Sesel ek COFA i pou aksesib pour manm piblik lo website sa minister. Lasanble Nasyonal in aprouv lamannman dan Lalwa Imigrasyon, lalwa ki 2 i date depi 1979, menm si in ganny amande an plizyer fwa. Me parey Minis pour Zafer Intern, Errol Fonseka in dir, i reste touzour enn bann pli vye lalwa isi Sesel. Minis Fonseka in eksplike ki rezon det pour sa lamannman, se akoz i annan omwen 11 pei ki Sesel pa rekonnet ofisyelman, etandonnen ki bezwen respekte lalwa enternasyonal. Me in dir ki viziter sorti dan sa bann pei e ki'n vin vizit isi in bezwen retourn lo menm bor. Sa lamannman i a fer ki malgre ki Sesel pa rekonnet sa bann leta, dimoun sorti dan sa bann pei ava kapab aprezan antre Sesel. Sa senp lamannman dan seksyon 1, brackets 2, Lalwa Immigration, i avek bi pour permet bann dimoun ki annan paspor bann leta ki a se moman pa ganny rekonnet par Gouvernman Sesel, pour kapab annan sa swa pour antre libreman Sesel. Sesel aktyelman pa dan en pozisyon pour permet larantre bann dimoun ki annan paspor bann leta ki pa ganny rekonnet akoz wording dan dekre imigrasyon. Konman en manm komite enternasyonal, bann lalwa Sesel i bezwen abide otan ki posib avek bann lareg e koutim enternasyonal, tout an mentenir son stratezi relasyon enternasyonal. E stati aktyel, bann provizyon, laplikasyon e lenterpretasyon sa dekre imigrasyon pe annan bann lenpak negativ lo Sesel dan diferan loptik. Avek logmantasyon globalization ki'n fer vwayaz vin pli aksesib, Sesel i vin en destinasyon atiran pour bokou vwayazer, menm bann viziter sorti dan bann leta ki pa ganny rekonnet par Larepiblik. E vi ki dekre imigrasyon i stipile ki bann paspor sorti dan bann leta ki pa ganny rekonnet pa valid, bann viziter sorti dan sa bann leta pe ganny anvoye dan zot pei lorizin kot kontrol imigrasyon. Sa i kree fristrasyon pour sa bann viziter ki anvi vwayaz Sesel, en pei ki reklanm son lekor konman en paradi avek en frontyer ouver pour welcome tou viziter. Komisyon Eleksyon in konplet formasyon avek bann zofisye e depite zofisye eleksyon ki i ti'n progranmen. Son dernyen sesyon ti avek bann lo Praslin ek La Digue pandan wikenn. Sa ti fer kot lekol Baie Ste Anne lo Zil Eve. Sa bann zofisye e depite zofisye eleksyon pou dan bann stasyon vote zour eleksyon e sa formasyon i pou pli byen prepar zot pour desarz zot rol. Ti annan senk zofisye eleksyon ki'n desarz sa fonksyon pandan plizyer eleksyon ki ti pe donn sa formasyon. Ti annan sesyon teori e pratik, bann partisipan kapab demann kestyon, klarifye bann konsern e koz lo bann sanzman ki pou annan. Zot in osi ganny sans familyariz zot avek nouvo teknolozi ki'n ganny entrodwir e ki mannyer pour fer fas avek bann diferan senaryo ki arive kot stasyon vote. Komisyon Eleksyon i dir dan en kominike ki sa formasyon i tonm dan kad bann preparasyon ki i pe fer pour asire ki prosesis eleksyon i deroul byen e i kredib. Lapolis pe demann Rodney Fremino, aze 33 an, sorti Anse Aux Pins, pour raport kot okenn stasyon lapolis pli pros imedyatman. Lapolis pe osi lans lapel avek okenn endividi ki konnen oubyen annan lenformasyon kredib lo kote Rodney Fremino i kapab ete, pour kontakte kordgard pli pros imedyatman ou atraver son komann, sant komann lapolis lo 428 80 00 oubyen 999, swa 112 ou laliny anonim 133 e atraver bann platform lapolis lo rezo sosyal. Lapolis pe rod Rodney Fremino dan plizyer ka relye avek kas batiman e vole ki zot pe fer lanket ladan. Servis prizon in entansifye son zefor pour mentenir sekirite dan son bann fasilite, swivan de lensidan resan ki'n enplik lesey pour fer antre ilegalman bann lobze dan prizon Montagne Posée. Dan en kominike lapres, servis prizon i dir ki le 9 Zilyet, son zofisye ti entersepte en telefonn mobil ki ti'n kasyet dan seve en madanm viziter ki ti pe esey zwenn en prizonnyen. E aksyon rapid ti ganny pran e toulede endividi ti ganny arete par lafors lapolis. En dezyenm lensidan ti arive le 30 Zilyet, anfet sa ti yer, ler en viziter madanm ti ganny trouve avek en telefonn mobil ek en kab USB pandan depistaz routin. Sa bann item ti osi pour enn bann prizonnyen. Dan toulede ka, bann prizonnyen enplike in ganny kestyonnen e mezir disipliner e legal pe ganny pran. Servis prizon in salye vizilans e profesyonalizm son bann zofisye e eksprim lapresyasyon pour lefet ki zot in reazir vit. E servis prizon i fer rapel ki anba seksyon 44, pardon, A 2 lalwa prizon, bann dimoun ki komet en tel lofans i kapab fer fas avek bann pinisyon parey pey en lamann ziska 20 000 roupi, 2 an dan prizon oubyen toulede ansanm. En delegasyon ki konpri kardinal, bann levek, viker zeneral ek serten pret sorti dan rezyon Losean Endyen ti pe partisip dan konferans episkopal e zot in rann en vizit kourtwazi Prezidan Wavel Ramkalawan State House bomaten. Sa lafen zot rankont ki'n fer isi Beauvoir La Misère pour plis ki en semenn. Pe akonpanny zot ti levek dyosez katolik isi Sesel, Alain Harel, e viker zeneral, Per Eric Léon. Serten manm sa delegasyon in fini kit pei, tandis ki sa group zot, zot in kit pei apremidi. Per Alain Romain, ki en pret morisyen, i sekreter sa konferans e i dir ki zot in abord en varyete size avek Prezidan Larepiblik. Et c'est sur l'initiative, l'invitation du président que les évêques des cinq îles de l'océan Indien finn reponn à son appel, à son invitation. Et c'est avec beaucoup de joie ki nou'n reisi dan nou konversasyon eksprim ki mannyer le dezir de Legliz de soutenir chaque peuple dan son devlopman, dan bann defi, bann challenge ki pe paret devan li. Notaman, que ce soit dans le domaine de l'éducation, que ce soit dans le domaine de la santé, me gran preokipasyon koman ladrog ki pe fini nou bann fanmir, sirtou nou santi ki la question de la préservation, la sauvegarde de la famille et des valeurs familiales, c'est quelque chose que Legliz, dans son mission, in touzour ensiste la desi, avek ledikasyon, byensir. Apre, nou annan tou nou bann kestyon de kiltir, se ki reyini le senk zil, e Rodrig, Seychelles, Maurice e les Comores, se nou kreolite. Que ce soit au niveau langaz, que ce soit au niveau la cuisine, parski nou benyen dan Losean Endyen. E donk, nou tou, nou tribiter d'une istwar kolonyal. Nou tou nou'n pas par lesklavaz. Se keksoz ki en tromatism ki'n mark nou. E donk, sur le plan spirituel, sur le plan religieux, sur le plan sosyal, nou annan bann gran afinite. Ou konnen i annan eleksyon ki pe aprose Sesel, eski en size ki zot in diskite osi? Mon konnen ki isi, zot dan lavey de eleksyon, e koman nou dir, lafyev elektoral, byensir, li sisit touzour pasyon. Me nou bezwen touzour konpran ke apre leeleksyon, se en pep ki res touzour ansanm, se li ki pou afront le menm challenge, en. Donk, sertennman, Lapozisyon pridan de Legliz, se ki nou pa dan politik partizan, me nou dan le vre sans de la politik sosyal, kot sirtou respe bann drwa imen, respe ladinyite de personn. Avek le nouvo pap, ki direksyon Legliz dan lezil de Losean Endyen? Mon panse ki tou dimoun in trouve leleksyon di pap Léon, sa sentete, le Saint-Père, se ki li pe pourswiv dan se ke le pap François finn les nou. E la konferans episkopal ki nou finn, ozordi nou finn reyini, sete sirtou sur la sinodalite. Ki mannyer nou mars ansanm dan Legliz pour la misyon, kot nou ganny la partisipasyon de tous. Me set ane ki ti tre, tre enteresan, nou'n koz sur la misyon nimerik, dizital. Koman le rezo sosyo, koman lentelizans artifisyel, li osi, i ofer bann oportinite, me anmenmtan, i annan son bann defi ki li pe poze, de bann menas par rapor a la sekirite, par rapor a la dinyite de personn, par rapor a lanvironnman. Donk, sete la sinodalite e la misyon dizital, la misyon nimerik. I fer 10 an depi ki progranm kot bann zenn ki fini lekol pour ganny en lanplwa, My First Job, in ganny konsevwar. Pour selebre sa lakonplisman, sis ansyen partisipan progranm My First Job ki'n fer ekstrememan byen e osi progrese dan zot landrwa travay, in ganny rekonpanse. Wit anplwayer ki'n lwayal avek Departman Lanplwa pour progranm My First Job in osi ganny rekonpanse. Seremoni pour prezant sa bann rekonpans ti fer kot lotel Eden Bleu dan prezans Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan, Premyer Dam Linda Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif e plizyer lezot o zofisye dan gouvernman. Minis Patricia Franco i eksplike ki mannyer Departman Lanplwa in ed bann zenn pour ganny en lanplwa atraver progranm My First Job. Progranm My First Job i reste avek son prensip depi lo komansman. 10 an pase, letan sa progranm ti ganny entrodwir, ti pe target bann zenn ki letan zot sorti professional centres, zot ti pe ganny difikilte pour zot ganny louvraz. E bokou pa'n sanze, i ankor still en issue. Bokou landrwa travay pa oule pran zot. Parey nou'n tande, ki mannyer bann zenn pou ganny leksperyans si nou pa donn zot sa loportinite pour antre? Sa progranm in reste menm parey dan son sans ki nou still kot Departman Lanplwa, avan bann zenn i sorti dan professional centre, nou spend en kantite letan, bann staff pou al vizit zot, pour kapab koz ek zot lo zot karyer, par egzanp, e ki bann laliny zot karyer zot kapab pran. Parey nou konnen, nou tou nou zenn, i pa fasil pour ou konnen straight away ki karyer ou le pran. En dimoun in study sa, me selman i al dan en lot laliny. So sa counselling ki nou donn zot, i ed zot pour zot kapab at least antre dan lemonn travay. Mon fyer pour dir, i annan at least 6000 bann zenn ki nou'n anrezistre lo progranm. Ler nou anrezistre zot, i fasil pour nou follow zot, pour nou konnen kot zot ete, ki zot pe fer, eski zot antre dan lanplwa, eski zot pe ganny sans devlope. E de sa 6000 ki mon pe dir, nou annan apepre 5000 ki nou konnen in ganny plase dan louvraz, ki montre pour dir sa progranm i en sikse. E sel fason pour nou kapab bridge the gap between zot bann zenn avek bann employers, se pour almost follow zot. E ler bann zenn in ganny followed koumsa, menm sa bann ki dan lasal ozordi, ki annan apepre 200 zot, nou still kapab kontinyen rode oli zot, kot zot in ale, e ki zot karyer pe fer pour zot, ki devlopman zot pe gannyen. Pou annan plis detay lo sa reportaz dan nou prosen bilten. PMC pe travay lo en progranm pour anrezistre bann blok flat anba lalwa condominium. Sa proze pe fer lo tou bann housing estate. Lentansyon se pour promouvwar sa bon lespri vwazinaz e fasilit propriyeter sak apartman pour ganny en lavant lakaz. En antite ki pran bann detay enn parmi plizyer lakaz dan housing estate Brillant. PMC i dir ki sa prosedir in komanse en pe letan pase. Rezon sa legzersis se pour bouz sa bann blok flat anba lalwa condominium. Letan nou pe dir Condominium Act, tou bann lakaz ki dan stil block flat, evantyelman zot pou bezwen annan en sort like en pti komite kot antre zot, akoz parey nou PMC, nou pe foster the good neighborhood pour zot kapab viv ansanm ek kanmarad. E letan nou pe dir sa osi, i annan bann laspe komen, parey nou pe koz common areas, parey corridors, parey staircase, bann an deor zot landrwa, pour zot kapab ansanm, pour zot kapab fer li, pour zot travay ansanm. Pour note, nou ti konmans sa Condominium Act ti konmans anrezistre an 1994. Me selman se pli tar an 2014 ki nou vreman konmans enplimante. Letan nou ti konmanse, ti en pe dousman, kot nou'n anrezistre tre pe housing estate, zis sis ki nou ti konmans anrezistre. Sa sete akoz sa letan nou ti pe esper dimoun fini pey zot bann units. Pour fer sa legzersis, PMC in bezwen anrezistre sa bann block flat pour kapab reprodwir plan. Akoz sa bann block flat ki'n ganny konstri lontan, so napa desen, nou bezwen redesinen, refer prosesis parey ou ti pou fer en desen, kou ou fer en lakaz, fer survey, tir sa block flat, met li lo son plot later li tousel. Apre, anmenn kot rezistrar pour sa ganny anrezistre, nou involve legal, akoz nou bezwen avoka, e sa bann dimoun, letan nou fini fer sa, zot bezwen anrezistre kot avoka pour zot sinyen, pour zot ganny zot title deed. Me ozordi, nou dir non, annou refer stratezi. Nou reanrezistre tou sa bann block flat, nou fer tou sa bann prosedir ki nou ti pou fer letan en dimoun ti pou fini peye, nou fer li davans. So, si dan en block flat i annan wit zot, e ladan i annan de ki'n fini peye ozordi, nou konnen pour dir desen in fini pare, tou dokiman legal in fini pare, so nou kapab konmans prosesis, anmenn kot avoka, sa bann dimoun i ganny zot title deed. Madanm Philoe Bristol i dir ki lespri bon vwazinaz kot bann dimoun dan sa block flat i kapab pran responsabilite tel ki netway zot bann peron an deor zot lakour. Annan landrwa kot i annan bann pti pocket akote ki nou konnen pour dir napa okenn devlopman ki kapab fer, zot plante antre zot, apre zot partaze antre zot. So, ou war sa bann kalite benefis, i annan sa lanmitye, sa lanmour, sa understanding. Apre, i vin en benefis pour PMC, kot PMC pa bezwen vin koup zerb kot sa block flat. PMC pa bezwen vin met en kontrakter pour li vin netway dan block flat. So, sa bann dimoun i take ownership. Dezyenmman, en lot keksoz ki nou ankor nou pe foster. Ou pe take ownership pour block flat ou. Sa ki pa reste dan sa block flat. Parey nou konnen ozordi, social ill will i annan en kantite. Si mwan mon pa reste dan sa block flat, antre nou, nou konnen pour dir be la, ou dan drog, ou vin avek ou bann dalon, ou pe vin film la, sa bann dimoun, zot annan tou zot drwa pour fer ou ale, akoz sa i nou block flat, i nou landrwa reste, nou zanfan i reste la. Sa prosedir pou fer dan tou housing estate e la PMC in fer resorti ki zot ankor pe ganny sipor tou bann dimoun e zot swete ki sa i kontinyen dan bann lezot landrwa. E se la osi ki nou bilten i terminen pour laswar. Mersi bokou pour latansyon e mon swet ou en tre bonn sware. Nou zournalis spor i a zwenn nou dan en pti moman pour nouvel spor.